tamise. Oh, toi qui marches en silence, le long de ce rivage noir, et qui regarde l'onde immense, avec les yeux du désespoir. Où vas-tu? Je vais sans folie me débarrasser de la vie, comme on fait d'un mauvais manteau, d'un habit que l'onde traverse, d'un vêtement que le froid perce, qui ne tient plus sur la peau. À la mort, enfant d'Angleterre, à la mort comme un indévot, à la mort quand, sur cette terre, la vie abonde à large flot, quand le pavé, comme une enclume, jour et nuit étincelle, fume, et quand, armé d'un fort poitrail, le chef encore droit sur le buste, tu peux fournir un bras robuste et des reins puissants au travail. Travail est bien facile à dire. Travail est le cri des heureux. Pour moi, la vie est un martyr, un supplice trop douloureux. Dans mon humble coin sans relâche, comme un autre, j'ai fait ma tâche. Et j'ai fabriqué, j'ai vendu, j'ai brassé de la forte bière. J'en ai lavé l'Europe entière, et le sort m'a toujours vaincu. Ah, si vous connaissiez cette île, vous sauriez quel est cet enfer, que la brique rouge et stérile est aussi dure que le fer. Bien rarement la porte s'ouvre, celui que le haillon couvre, et l'homme s'en gîte la nuit, ose en vain, surmontant sa honte, soulever les marteaux de fonte. Il n'éveille rien que du bruit. Tout est muet et sourd. Que faire? Gueuser sur le bord du chemin? Mais l'on ne prête à la misère l'oreille non plus qu'à la main. Ici, ce n'est qu'en assemblée, que dans une salle meublée, que le cœur fait la charité. Il faut, pour attendrir le riche, qu'une paroisse vous affiche, offrant le mot mendicité. Avec cet écriteau superbe, alors on a, comme un matin, on a de quoi ronger sur l'herbe les restes pourris du festin. On vit tant bien que mal, sans doute, mais hélas, hélas, qu'il en coûte de vivre la condition d'essuyer de sa tête immonde les pieds boueux de tout le monde, comme le plus bas échelon. Horrible, horrible, ah, si la terre manquant chacun de vos pas, au ciel alors, pauvre insulaire, vous pouviez tendre les deux bras. Si le pur soleil avec force, comme un vieux chêne sans écorce, réchauffait vos membres raidis, et si le Dieu qui nous contemple, ouvrant les portes de son temple, donner un refuge à ses fils. Peut-être, mais vers la lumière, qui peut ici tourner les yeux? Pourquoi relever la paupière? Le plafond est si ténébreux. Notre terre toujours exhale une vapeur noire, infernale, qui nous dérobe l'œil divin. Londres, toujours forge allumée, Londres, toujours plein de fumée, nous fait au ciel un mur d'airain. Puis, pas une église entr'ouverte, si quelqu'une l'est par hasard, une voûte creuse et déserte, et de l'ombre de toutes parts. Pas un Christ et pas une image, qui vous redresse le visage, et vous aide à porter la croix. Pas de musique magnanime, pas un grain d'encens qui ranime, rien que des pierres et du bois. Et dehors, la rue est boueuse, l'air épais, malsain, glacial. Il pleut. Oh, la vie est affreuse, à traîner dans ce lieu fatal. L'âme qui veut briser sa chaîne, l'âme souffrante à peu de peine, a forcé sa prison de chair, quand ce cachot, triste édifice, est sous un ciel rude, impropice, si tristement glacé par l'air. Mais allons, la tamise sombre et le linceul fait pour les corps, que le malheur frappe sans nombre, qu'il entasse sur ses bords. Allons, allons sans plus attendre. Je vois déjà l'ombre s'étendre, le ciel se confondre avec l'eau, et la nuit porte toute la terre sur les crimes de la misère, prête à jeter son noir manteau.
Adieu. Je suis le pauvre diable. Je suis le pâle matelot que par une nuit lamentable, l'aile des vents porte au flot. Sur l'onde, il dresse en vain la tête. Les hurlements de la tempête, sa voix couvre les éclats. Il roule. Il fend la vaste lame. Il nage. Il nage à perdre l'âme. Le flot lui coupe et rompt les bras. Point de bouée, point de câble, pas une clameur dans les ponts. Le navire impitoyable, paisiblement poursuit ses bonds. Il fuit sous la vague en poussière. Alors, l'enfant seul, en arrière, entre l'onde et le ciel en feu, perdu dans cette immense plaine, et si frêle la tombe qu'à peine, il arrive au regard de Dieu. Il n'attend plus que pour le prendre. La mort s'élance des enfers, ou qu'il l'entende redescendre avec fracas du haut désert. À devancer l'instant suprême, il se résigne de lui-même, et du front ouvrant l'océan, le pauvre mousse avec courage enfonce son pâle visage, et sans un cri plonge au néant.